Duniyar ziyán mochúr Titanic jaáñs accíl, 1912 mazé dhufi gílgoi dé. Titanic jaáñs yían dhuippé dé yá 112 bosór fóijjonto óiye. Ze sulor mazé yían dhuippé, é sulor mazé yían Kenadar Newfoundland ottu 700 kilomithar dure Titanic yían dhufi giyói dé yá. Ze sulor mazé yían dhufi zargói, é sulor mazé yíanor uore sófor gorédde manúic, pecenjar ókkol 2240 zon fóijjonto accíl. Ze 2240 zonottú 1500 maincé nizor zan áraiyé dé yá. Ze kumbániye banail, é kumbániye hoitó laiggíl dé yían ekkán nodhufíbo dé jaáñs. Mogor éilla nodhufíbo dé jaáñs dawa goijjíl dé kumbánir é jaáñs yían cúde kissú góndhar bútore dhufónor fore 1500 insánor zan niyói dé honóhor duniyair mazé ekkán boro mistiri ei diyóre giyói. Kiyá, yían ze sulor mazé banail, é sulor mazé íbaye yían fóijjonto dawa goijjíl dé yíanoré aññí no, insáne no, honó kudurot, honó nécar iíne dhufái nofaribóu. Mogor yían bicí aásanor sáñte dhufónor fore é hotágan bicí konthorbarsi boni gílgoi. E Thaitánikor zekkán hísturi asé, yían meén hone zaneén hoilé, ze sulor mazé jaáñs yían dhufi zargói, é sulor mazé becbák manúic Etlenthik zekkán doijja asé, é doijjar mazé zan basaibálla bóliyoré zan tará zam maijjé, ítara deikké dé yá. E Titanic yían dhufi baiccór mazé yían loiyóre ki hássa óiye dé yían, manúic ókkol keén dórforáiye dé yían. Ze hodún 500 fóijjonto manúic baiccé hoiyé, íin ó nabasitó. Ze sulor mazé e jaáñs yían dhufér, é sulor mazé arekkán dháker jaáñs RMS Carpathia re eláth goijjé, yáni redhiyo loiré abas goijjé dé ki añára ekkán boro musibotor mazé bazi giyói. É sulor mazé é jaáñs yían dhufónor fore 1.5 góndhar bútore RMS Carpathia aiyóre oinno ziín hodún manúic asé, ítararé tulíbolla bóliyoré kucíc goijjé dé yá. Ze sulor mazé jaáñs yían dhufónor fore ze hodún manúic baiccé, ítarattú investigation gorér, é sulor mazé ítara hoitó sádde ki, jaáñs yían dhuippé dé kiyólla hoilé, jaáñs yían ze sulor mazé soler, é sulor mazé e jaáñs yían boro uggúa borókor faár loiyóre thokkor hoónor zoriya jaáñs yíanor lamar híssar mazé boro uggúa kúñdo óigiyoi. Yíanor zoriya íntu faní góliyoré e jaáñs yían dhufi giyói dé yá.